Babuja uragize neza prema kuko hariho abandi bantu usanga badafise umutima nk'uwo wowe ugize kuba ubona nataye amafaranga ukankurikira ndi ku telefone ukavuga ati urataye takira aya mafaranga. None abandi bantu baba bafise umutima atari uwo kubona umuntu ataye ikintu kugira ngo bace bamusubiza, ahubwo bace bashobora kuvuga ati reka tubike, ati ahubwo ati hari abace bavuga ngo ni Imana ibahaye. Mugabo bavuze ati kuba mba ntoye iki igihumbi reka ndakimuha. Abandi bantu bo bahanura iki? Ewe cyo kuvuga no bahanura umuntu wese afise umutima wiwe kuko nka jewe ayo ndayatoye nkayatwara ntaco vyomarira muga nawe yatakaje hari ikindi kintu ubu ucuhomba. Jewe nanje ndiyumvira nkamwe ntakaje ikintu canke amahera agatakara sindo nkuyansubiza nanje vyombabaza, niyo mpamvu nayagusubije kubera nzi yuko gutakaza bibabaza kandi ndayatwaye ahubwo nohomba vyinshi gusumba nawe, niyo mpamvu je nayagusubije. Nukuri ndaryohewe cyane kuba ufise umutima nk'uwo kandi ukaba aha ubwiye abantu benshi, n'ikindi gihe naho bazoca ku kintu cy'umuntu ahantu catakaye bazogerageza kukirangisha bakavuga ati wataye ikintu iki. Rero nukuri Imana iguhezagire cyane, wagize umutima mwiza bya cyane. Nawe rero ko warinze utora aya mafaranga igihumbi ukavuga atakira wagitaye, nukuri igihumbi tugomba tukigwize na kangahe. Nta wundi muntu yogira umutima nk'uwo atari wewe. None ayo mahera mpaye nayi nukuri n'amahera yo gushimira aya nta mpembo saba jewe oya tore oya nta kibazo oya ntare kompanse ku muntu n'ukuri je ndondera Imana izompa yo nyene. Oya nje ndabigusabye basi kubw'umutima yatore ivyo navyo nkora mu buzima kandi ntushavure kandi ntushavure oya iyo yoba oya ntayo notora n'ukuri kandi urakoze kandi merci beaucoup gusa watora byonjohera. Oya nanje n'ukuri impamvu ntayatora sindishi ndiko ndarondera oya kijana oya nibisanzwe nanje ni nata uzontorera siko urakoze kandi urakoze merci. Niba mwana yavuze ati ngo Yesu ngo azoyaguha urakoze gusera jiba mwana bandi ongera amaguru kuri ro mwana bandi nawe yigire baba wewe aratahura ibintu ashira mwana uje kwigurira akaji sawa